Үтүө күнүнэн оҕолоор, биһиги бүгүн аппликацияҕа олбоҕу оҥоруохпут. Олбох диэн кыбытык тигиини ааттыыллар. Кыбытык тигии биһиги үйэбитигэр өбүгэлэрбититтэн силистэнэн тиийэн кэлбит. Уустук тигиилээх кырадаһынтан олус кэрэ көстүүлээх ойуу, оһуор мандардаах олбоҕу тигэр тулууру, айар дьоҕуру сайыннарар. Олбоҕу тигэргэ былыр бултаммыт араас кыыл тириитин, түүтүн тутталлар эбит. Онтон кэлин уон ахсыс үйэ ортотуттан сукуна таҥаһы араас дьэрэкээн өҥүн туттан тигэр буолбуттар. Олбоҕу үксүгэр кыбытык тигиинэн тигиллэр. Маннык тигиллибит олбох үйэлээх, көстүүтэ тупсаҕай, суолтата дириҥ. Сахаларга өҥ өйдөбүлэ оһуор арааһа барыта дириҥ өйдөбүллээх, онон олбох харысхал суолталаах тигиллэр эбит. Оҕолоор, эһиги бүгүн араас өҥү туттаҥҥыт дьэрэкээн өҥнөөх, оһуор-бичик мандардаах олбоҕу оҥорооруҥ. Көрсүөххэ диэри.